Muy bien, señores, estamos de vuelta en la competencia. Hemos nosotros visto a los equipos de nuestros coach. Ahora llegó el turno de ver a cada participante. Ellos lucharán para poder llegar hasta la etapa final. Vamos a conocerlos a cada uno de ellos. Muy bien, señores. Luego sabremos por nuestros miembros del jurado quiénes son los que continúan en carrera y cuántos desafortunadamente tendrán que decir adiós al programa. Esto y más en instantes. Pero antes, ya ingresa al escenario nuestro siguiente finalista. Con ustedes, él es el señor Ryder Raúl Rodríguez Príncipe. Canta de música ligera. ¿Qué tal, amigo? Muy bien, gracias. Ryder, cuéntanos en esta oportunidad con quién vienes al programa. Bueno, vengo con una persona importante que es para mí mi enamorada. Me venía a acompañar el día de hoy. ¿Cómo se llama ella? Cuéntanos. Se llama Michelle Cruzado Guamán. Muy bien, damos la bienvenida a la gran Michelle Cruzado. Michelle, ¿cómo estás? Bienvenida a Nace una Estrella. Bueno, mucho gusto, estoy muy contenta de hoy en día acompañar a Ryder y muy feliz de que él haya llegado hasta esta etapa. ¿Cuántos años tienes, Michelle? 18. 18 años. ¿Te gusta el canto? ¿A qué te dedicas? ¿De dónde eres, Michelle? Cuéntanos un poco más. Sí, bueno, también me gusta el canto, comparto los mismos gustos que él y soy de aquí de Chimbote, por el trapecio. Michelle, cuéntanos, así entre nos, ¿cómo así acá el hombre te flechó, pues? Fue su mirada. ¿Así? ¿Qué te dijo ese momento tan especial, no? Que, bueno, empezaron como amigos y ahora ya un poco más que amigos. Claro, fue muy bonito porque yo con él me llevo conociendo ya 7 años y bueno, de relación llevamos 2 años y medio y fueron momentos muy bonitos que pasé con él y lo apoyo en todo lo que él se propone, como él también me apoya en muchas cosas. Conoces entonces todos sus gustos, todo lo que le apasiona, también conoces también sus arranques, bueno. Claro, también como toda pareja tenemos nuestros arranques. Pero sabemos llevarlo, ¿no? Pues sobre todo eso. Muy bien, Michelle. Michelle, ¿cómo así tú descubriste que Ryder tenía el talento del canto? Bueno, yo lo conocí así, ¿no? Porque él, en todas las situaciones del colegio, él salía a participar y me gustaba que él salía adelante por sus esfuerzos y no perdía las oportunidades. Y desde ahí supe de que él le encantaba la música y desde que estuvimos supe que tenía que apoyarlo. ¿Imaginaste que Ryder Raúl seguiría hasta esta etapa de la competencia? Sí, como le digo a él, yo confío mucho en él y que nunca desista de sus oportunidades, de sus esfuerzos y que valore todo lo que hasta ahora él va logrando. ¿Qué recomendación cuando él está, no sé, en los ensayos, con los demás chicos del programa, con el coach, qué le dices tú antes de que él pueda, no sé, estar frente a las cámaras, frente al escenario? Bueno, le digo que se relaje y que los comentarios tal vez de negativos que le den lo vea como una oportunidad de mejorar, que nunca baje la cabeza y que se supere, ¿no? Que vea esas desventajas que él tiene para poder mejorarlas. Muy bien, Michelle. Finalmente, ¿qué te gustaría que el señor Ryder Raúl pueda lograr en la competencia? Sobre todo, como le digo, él no es tanto ganar, sino que él haya llegado hasta aquí y haya logrado todos sus objetivos y que de aquí para adelante, más allá, si él no logra seguir, nunca se rinda y siga intentándolo. Muy bien, sabio consejo, Ryder. Muy bien, te escogiste a una buena compañera. Ryder, ¿cómo te sientes ya muy aparte de estar en el concurso? ¿Cómo te sientes de
tener una persona importante, ¿no? Que te apoye en tus sueños. Bueno, como yo le digo a ella, ¿no? Le agradezco más bien por apoyarme en cada paso que doy y me siento feliz, contento, ¿no? Porque ella está en cada una de mis presentaciones. En sí, es la mano derecha de mi madre y me acompaña a todos lados porque ahorita mi madre no por motivos personales no puede estar ahorita acompañándome, pero ella es su mano derecha y está acá conmigo. Me siento feliz y contento que ella esté aquí conmigo. Te ganaste a la suegra. Muy bien. Muy bien, Ryder. ¡Ahora! ¡Todas con la palma hacer! ¡Arriba! Ella durmió al calor de las masas y yo desperté queriendo soñarla. Algún tiempo atrás pensé en escribirle y nunca sorteé las trampas del amor. ¡Y cómo hice todo! Y de aquel amor de música ligera, nada nos libra y nada más queda, y nada más queda. ¡Oba! Yo no le enviaré servicios de rosas y pienso evitar el roce secreto. Y aquel amor de música ligera y nada nos libra y nada más queda. Y en la guitarra, y ahí. Y de aquel amor de música ligera y nada nos libra y nada más queda. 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 Gracias totales. La gran participación del señor Ryder Raúl Rodríguez Príncipe. Ryder, ¿Qué tal, amigo? ¿cómo estás? Contento, feliz, porque tengo a mi madre hoy día, ha hecho una fuerza para venir a verme y eso es un gusto muy grande que he tenido por mí. Un tema clásico que te identificas. Claro, claro que sí. De música ligera. Cuéntanos, ¿con quiénes has venido esta tarde aquí en Gema? Bueno, he venido con mi señora madre, con mi enamorada y mi sobrinito. A ver, ¿dónde está la barra de Ryder está, Raúl? muchas gracias. Ok. Muy bien, señoras y señores. ¿Listo, Ryder, para escuchar las opiniones? Sí, claro. Señor Alex Capuñay, adelante. Bien, Ryder, bien. Lo que he notado es una mejoría en tu afinación. En verdad, estás mejor en galas anteriores. Únicamente nomás, en unas partecitas nomás, unas pequeñeces por ahí que te ibas un poco. Pero otra cosa que es sí muy notorio es tu vocalización. Y te lo venimos, bueno, yo en particular
te lo vengo ya repitiendo en varias galas. Hay que mejorar ese punto, de verdad, porque eso te puede llevar muy en contra. Y recordemos, estamos ya muy cerca de la final. Muy bien. Muy bien. Muy buena recomendación, señor Alex Capuñal. Ok. Maestro Williams Chamorro, adelante. Sí, hay que escuchar a los coaches, hay que escuchar lo que te dicen y le estamos diciendo a todos y cada uno de los participantes sus pequeños errores para que traten de mejorarlo. Si te dicen dicción mejor, trata de hacer ejercicios de dicción para que puedas gesticular mejor las palabras y se escuchen más claras. Aquí también tú, he visto una mejora en tu participación y en cuanto a la participación en rock en sí. Para mí lo has hecho bien. Y también acotando que por ahí algunas cositas mínimas de afinación, pero en términos generales casi no mucha desafinación y la cuestión de dicción. Por lo demás, has estado en los tiempos y has estado en la mayor parte afinado. Así que felicitaciones y seguimos nosotros viendo el desenvolvimiento de lo que falta para poder definir las cosas. Muy bien, muchísimas gracias, maestro. Raider, ¿qué tal los ensayos? Cuéntanos, tú que eres parte del equipo Williams Chamorro, ¿qué tal te está yendo? Bueno, muy bien, un poco agotador. Hemos compartido una bonita experiencia con mis compañeros, con mi coach en los ensayos, muy exigentes, por lo cual le hemos tenido que dar duro nada más, como se dice. ¿Te imaginas llegar a la semifinal? Bueno, para mí sería un gusto, ¿no? Es un logro que cualquiera de los participantes que están acá quisieran llegar a esa etapa de semifinal. Muy bien, Raider. Posesión, por favor, Gracias, suerte. Gracias. Nace una estrella.